Warisi hujau sik thokna riba mapana pambana amma machana pambana amma masigi matangda semjaba video ama khakne mayamna hobudagi loi fo miyeng tapinaba nalukna haijere aduga anoba viewer orgadi agi channel asibu like subscribe tawba kawbiganu mathangi video lakpa matamda aduna notification laknabagi damakta bell icon su all da nambiyo phare adudi wari asi horase Thoiba piklinge matamdagi magi babaga loina da lakhi Thoibana matam punamakta magi bababu kawramde magi babana su Thoiba bu matam punamakta kairungda kawtholamde Thoiba amadi magi baba anisi marisi yam chetnana leirame Thoiba bu magi pokpiriba mapamakna matam punamakta ahinba thakki awangba level da pukhatnabu hotnarame Thoibana su mapagi waisingbu follow tawduna ilame Chatlam Thoibana haiba wa kudimaksu magi babana yabirami matam punamakta Thoiba si laile suda yam thawai yaujabana magi babana su apen bahabado oirame Thoibagi babana khanki ai Thoibagi mahi soidana maki chagani Thoibana su khanki aina haiba wa kudimak babana soidana maki yabigani Thoibagi babana Thoibada de haidokta asamadi tawjaki ichanopa Thoibase doctor afawbamdi ohendaba yati adubu Thoibagi mafamdadi nongma fawba haikite Thoiba su meri mapukto poklabanina magi apambamdi soidana maki lei aina hayangoi chawraga ai afawba saknaiba singer amadi oijagi habase mahaki asani Thoibagi khwai nuaijabasi earpiece manakong hapchinduna larik pajabasini aikoina su thingnaramgani manakta full thamlaga natraga radio taraga tapna ingna leitharaga taraga larik paba kaya ama thingnaramgani makoi sing ado larik paba da kemte khanglam khangano makoi gi haina be dune video yengbiri bana hagasu isei taraga paba nungaiba natragana kanamta leitabide michik mirau khunta da bamfam da paba nungaiba ma natragana mi tillaga paba nungaiba ma nuiba gi wakhal amata manate Thoibani earpiece hapchindu larik paringe matamda mapana office sakkiba halaklambe Thoibagi mapana Thoibabu kawduna ipagi Thoiba kaida lege nangbo ipa halae nangi chana thaknabasu purakle lao tholao nangbo Thoibi earpiece hapag larik paramba mahak mapagi khonjal tabada mapagi nakta chensinki nongmadi Thoiba amadi magi baba achipa mafam amada koiba chatki maduda Thoibada magi babana haiki ipagi Thoiba babana nahak ngonda asa chauna thame aigi asa asibu kahinge khangano babana nangi apam khutimo ningba thungangani haiki Thoibana suma pagi wahedu tabada ai babage aningba pamba punamak ningba thungangani babage apam basikari noina hangki Thoibagi babana khumlakki ichana hewai chawraga afawbo doctor moibado ipa pamine he ipagi mi mangda amuktangdi uhalune he hairki wahai ado tabada Thoiba mamitagi mapitarki aduga asumna hairki baba aigisu apamba amdi leiji aina hewai chawraga ai afawba saknaiba singer moige abadi mikup kuding khali baba adubu babagi apambaga aigi apambaga yam thin difference leikre Thoibagi babana khanki aina sagatchariba manglanche arimba taradra Thoiba mapagi wahedu tabadagi larik pare pafam khangde chare chafam khangde chatle chatfam khangde tumle tumfam khangkite mahaki wakhal mahaki pukning pumon onkirame aina sagatcharuiba manglanche kaiba taradra haiba wakhal ga loinana mikuk khuding masana masada madum tumil hangjaki nongalaga mapana office apa tholokpada Thoiba bu nungtigi school da thilam ngasi su thilam lagi lao haibada Thoiba school chatningba wakhal phawkite adubu school di chatki aina pamliba sisu mahi yaudana di kaidonung da mai pak haiba khangki Thoiba lari haiba tanantana piklinge matamdagi lawsing yamna leiba angang amo oirakki school tharaba tungdasu mayamna chatnakraba matungda mana adum tumin phamlaga wakhal wana leiramki school tharaba tungdasu Thoiba bu mapana mu lawba lakki mayum yorolaba tungdasu hanagum wakhal harau nungaina leibado Thoiba leikhitre madum tumin chinda tawdon ta leikre Thoiba wakhal nungaifam amata khangkhitre
wari asi yam sangnadi lijaningbani adubu sangmallagasu mayamna taningoi khanna ai matang saida wari se tensinjarage thoibagi next episode 2 da amuk thengnasi mayam ngaibiramo warasu wana athangi episode 2 danabagi damakta subscribe tawjinbiramo bell icon da all the nambiramo mayam ngasi gi oindi kanye thangni jeri